Олег Николаев хушӑвӗпе кӑҫал пӗрремӗш хут Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 1995 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Чӑваш Енӗн тӗп комиссийӗн суйлав комиссийӗн пирвайхи ларӑвӗ иртнӗ. Суйлав комиссийӗн ӗҫӗ-хӗлне нумайӑшӗ сасӑлав тапхӑрӗнче кӑна курать. Чӑннипе вара вӗсем ҫулталӑкӗпех татти-сыпписӗр ӗҫлеҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн те, вырӑнтисен те тӗп тӗллевӗ – кирек епле суйлава та тӗрӗс те саккунпа килӗшӳллӗн ирттересси. Паян Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗсенче 9 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Вӗсен йышӗнче тухтӑрсем, вӗрентекенсем, юристсем, спортсменсемпе ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата ытти те. Ҫак уяв кӑҫал кӑна йӗркеленӗ. Ман шутпа, суйлав вӑхӑтӗнче ӗҫлекен ҫынсем вӗсем тӑрӑшуллӑ ҫынсем. Суйлав ирттересси ҫӑмӑл мар. Йывӑрлӑхсем тухсах тӑраҫҫӗ, саккунсем те йӑмӑрсах тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене саламланӑ май эсир тӑрӑшса ӗҫленинчен суйлав мӗнле иртесси, апла пулсан республика пуласлӑхӗ унта ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхӗ килнине палӑртрӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗсем ӑнӑҫлӑ иртесси иккӗлентермест терӗ вӑл. Суйлав комиссийӗсенче чылай ҫул ырми-канми тӑрӑшакансене тӗрлӗ наградӑсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин.